وعن عبد الله بن بسر رضي الله عنه أن رجلا قال. Ӏабдулла ибн Бусро дуьйцу, цхьана къонахчо элира аьлла Делан Элчанга: يا رسول الله، إن شرائع الإسلام قد كثرت علي، فأخبرني بشيء أتشبث به. ХӀокху шариӀатехь долуш долу хӀара белхаш, хӀара динехь йолу Ӏамалш дукха совйевлла-кх, дукха ю хӀорш. Ша цхьа болх бийца шега аьлла цо, цхьа Ӏамал йийца шега, ша тасалур волуш цу Ӏамалх даиман ша йийр йолуш. Иштта Ӏамал дуккха а ю аьлла цо, делахь цхьа къаьстина цхьа болх хьахабе шега аьлла. قال صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира цуьнга: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. Цу массо а Ӏамалш юкъахь Делан Элчано хьакъастийра-кх, хьайн мотт бакъ ма балийталахь аьлла-кх цо Дела хьехорах. Дела хьехош хилалахь даиман. Даимна Дела хьехош хьайн мотт тӀе хилийталахь, и Ӏамал йийцира-кх цу сахьабига Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта кхечу хьадисехь боху Делан Элчано, Дела хьехор дозалла дуьйцуш: وقال صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة. Милла а валахь, цхьа хьарф дешшиг Къуръан чуьра, Къуръан чуьра цхьа хьарф дешшиг, فله حسنة, цунна дика дӀаяздеш ю. والحسنة بعشر أمثالها, амма и дика 10 барамехь, иттуза сов доккхуш а дуьйна Аллахо. Ахь цхьа хьарф цу чуьра дӀадешча, хьуна и цхьа дика 10 барамехь, иттуза сов доккхуш ду-кх Аллахо. ولا أقول ألف لام ميم حرف, ша ца боху аьлла Делан Элчано, алиф, лам, мим, и кхо хьарф цхьа хьарф ду ца боху ша. Делахь, ولكن ألف حرف, алиф ахь аьлча и цхьа хьарф ду. ولام حرف، وميم حرف, лам ахь аьлча и цхьа хьарф ду хьуна, мим аьлча иза цхьа хьарф ду. ХӀора хьарфан тӀера 10 дика дӀаяздеш ю бохург ду-кх иза. ТӀаккха ойла йой ахь, даиман Къуръан доьшуш волу стагана мел ял дӀаяздийр ю Аллахо субхьанаху ва таӀала. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه, Ӏукъбат ибн Ӏамирс дуьйцу-кх, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча аравелира, ونحن في الصفة، فقال. Делан Элча аравелира, тхо даа дара Суффат олуш меттехь. Мадинатан герга йолуш цхьа меттиг ю иза. Цигахь дара шаьш, أيكم, тӀаккха Делан Элчано элира, أيكم يحب أن يغدو كل يوم إلى بطحان أو إلى العقيق. Шуна хьанна дезар дара, хьанна лаьара шуна аравала, إلى البطحان أو إلى العقيق. ХӀара Мадинатана герга йолуш цхьа тогӀа ю хӀара Бутхьан я Ӏакъикъ олуш йолу меттиг. Цига ара а ваьлла, فيأتي منه بناقتين كوماوين في غير إثم ولا قطيعة رحم. Цига ваха а вахана, цигара тоьлла йолуш йолу, гӀолехь йолуш йолу аьмка лехьаш хьава. من غير إثم, цхьа къа латтар а доцуш, я гергарлонаш хедар а доцуш. Иштта и аьмкала я хьанна луур дара шуна. فقلنا يا رسول الله نحب ذلك, шайна дезаш хӀума ду-кх иза, дезар дара, аьлла Делан Элчанга цара. قال أفلا يغدو أحدكم إلى المسجد فيعلم أو يقرأ آيتين من كتاب الله عز وجل خير له من ناقتين. ТӀаккха аьлла Делан Элчано, шу арадовлар, ألا يغدو أحد, Ӏуьйранна ара а ваьлла, маьждиге а вахана цигахь, ахь Ӏамадича боху, я дешча, آيتين, ши аят, من كتاب الله, АллахӀан жайна чуьра, яъни Къуръан чуьра. خير له, гӀолехь ма ду цунна аьлла, и хӀума дара цо Ӏуьйранна ара а ваьлла, маьждиге а вахана, цо ши аят деша, ши аят Ӏамадехь. خير له من ناقتين, шина аьмкалла тоьлла йолуш йолу гӀолехь ма дара цунна. وثلاث خير له من ثلاث, кхо аьмкал цо ялехь, кхоанна аьмкалла гӀолехь ма ду цунна, цо кхо аят Ӏамадехь. وأربع خير له من أربع, нагахь санна йиъ аьмкал, масалан, ялахь, оцу йиъ аьмкалла гӀолехь ма ду цунна, диъ аят цо Ӏамадой, оцу маьждиг чу а вахана Ӏуьйранна, и йиъ аьмкалла тоьлла йолуш йолу гӀолехь ма дара цунна и диъ аят. ومن أعدادهن من الإبل. Ахь мелла а ялийча и аьмкалш, церан терахь мелла а далахь а, башхо ма яц цунна боху, ахь маьждиг чу а вахана, эцу аьмкалийн терахье хьаьжжина, ахь аяташ Делан калам чуьра ахь Ӏамадехь, дешахь, иза гӀолехь хир ма ду хьуна боху, эцу дуьненан даьхнел а. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قعد مقعدا لم يذكر الله فيه كانت عليه من الله ترة، ومن اضطجع مضجعا لم يذكر الله فيه كانت عليه من الله ترة. Милла а валахь, боху Делан Элчано, ваха хиъна волуш хьолехь, цо Дела ца хьахавехь, فيه كانت عليه من الله ترة, дохко валар хир ма ду цунна, боху, веллачул тӀаьхьа, Далла дуьхьал ваханчул тӀаьхьа. Дохко вер ву-кх иза, ша хиъна волчу хенахь Дела хӀунда ца хьийхира ша аьлла. Иштта милла а валахь, дӀатаьӀна волуш хьолехь, шен Дела хьехо йиш йолуш, аьтту а болуш цо Дела ца хьехинехь, كانت عليه من الله ترة. Иштта цул тӀаьхьа дохко валар гӀайгӀа а хир ма ю цуьнгахь къематдийнахь. وقال صلى الله عليه وسلم, иштта кхечу хьадисехь боху Делан Элчано: ما جلس قوم مجلسا لم يذكروا الله فيه. Цхьа тоба цхьана мажлисехь, цхьана гуламехь ваха ховшар ма бац, боху. لم يذكروا الله فيه, цара цу гуламехь, тобанехь шайн ваха хевшина меттехь Дела ца хьахавехь, ولم يصلوا على نبيهم, иштта шайн пайхамарна цара салат, салават ца диллахь, كان عليهم ترة. Царна хӀун хир ду боху, дохко бовлар хир ма ду царна. فإن شاء عذبهم وإن شاء غفر لهم. АллахӀа шена лаахь Ӏазап дийр ду царна, шена лаахь гечдийр ду царна. Иштта вовшах кхетта цара Дела ца хьехавехь цу мажлисехь, я шен элчан, пайхамарна салат, салават ца диллахь цара, къематдийнахь дохко бовлар хир ду хьуна цу нахана, гӀайгӀа а хир ю царна, АллахӀа шена лаахь Ӏазап дийр ду царна, шена лаахь гечдийр ду. ХӀокху хьадисехь хӀун гучудолу? Дела хьехавар и мажлисехь, пайхамарна ахь салават диллар. Хьо жоьжахатех ларвеш бахьанех бахьана ду-кх иза. АллахӀа лардойла вай жоьжахатин Ӏазапах. Ӏеламнаха и бахьана хӀун ду боху, АллахӀа Ӏазап дийр ду царна шена лаахь, хӀунда аьлча Дела хьехош йолчу мажлисехь Ӏесалла, гӀийбат дар, буьхтан дар, харц къамел дар, боьха къамел дар, Дела реза воцуш долу хӀума долу-кх оцу маттана, матто летош долу къинош бахьана долуш дийр ду хьуна боху Ӏазап. والعياذ بالله, АллахӀа лардойла вай. ХӀунда аьлча пайхамара ма-аллара, صلى الله عليه وسلم, дукхагӀа гӀалат вала, дукхагӀа долу къинош адаме долуш долу, иза من لسانه, матта дийр ду аьлла-кх, матта бахьана долуш жоьжахати чу кхуссур ву-кх аьлла иза. Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: ما من قوم يقومون من مجلس لا يذكرون الله فيه إلا قاموا عن مثل جيفة حمار وكان لهم حسرة. Цхьа къам, цхьа тоба хьалагӀоттар ма яц аьлла мажлисера. Цара Дела а ца хьехош, уьш хьалагӀовттар ма бац, إلا قاموا, уьш гӀоьттина бен, عن مثل جيفة حمار. Делла долуш долу вира, оцу виран гондахь хойшан Ӏаш болуш, оцу тӀера хьалагӀоьттуш муха хир бара? Иштта куц-кеп хир ма ду церан боху, нагахь санна цара Дела а ца хьехош уьш хьалагӀоттуш балахь, делла долу вир дуй, делла долу виран тӀера хьалагӀоьттинчу санна, цунна гондахь хойшан Ӏийна хьалагӀоьттинчу санна, хьал хир ду церан, وكان لهم حسرة, иштта дохко бовлар, эшам, гӀайгӀа а хир ма ю цаьргахь къематдийнахь боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀара масал даладар бахьана хӀун ду, иштта вирца делла долуш долу, хӀунда аьлча и санна долу хьолах нах синошна дезаш хӀума дац-кх иза, мила Ӏийр вара, делла долу виран гондахь вахана, йисте вахана хьожа йогӀуш долу. ДегӀана дезаш хӀума дац иза. Иштта хӀокху хьадисо вай тӀенисдо-кх цара йина йолу и ледарло, важиб долуш долу хӀума, цу хӀумангахь ледарло цара йина хилар билгала а долу боху. ХӀунда аьлча Дела хьехавеш йоцучу мажлиса, иштта мажлисах тарина-кх пайхамар, صلى الله عليه وسلم.